yeej paub hais tias txawm yuav ua zoo los yuav tsis tau koj lub siab, es hnub no tsis thov ua zoo mus ntxiv los. Kuv ntseeg tau hais tias koj los yeej sab sab, koj los yeej meem meem txom, ho kuv los yeej tu siab nrho, tsis xav uv thiab tsis xav tiv lawm. Thaum koj thiab kuv wb lub siab twb nyob ua ke tsis tau, koj los twb koom tsis tau nrog kuv, thiab nrog kuv tiv tsis tau txoj kev txom nyem mus ua ke. Nyob rau hauv lub neej twb tsis yog hais tias txom nyem nyiaj txiag xwb os, qhov kuv txom nyem tshaj plaws yog txom nyem txoj kev zoo koj twb ua tsis tau pub rau kuv. Es hnub no lawm yav tom ntej, koj puas xav hais tias tshuav dab tsi thiab uas kuv tseem yuav xav yuav hloov thiab yuav pauv los pub rau koj? Txawm yav tag dhau los yuav hlub npaum li cas thiab ua zoo npaum li cas, los yog hais tias hnub no tsuas yog tuas koj twb ntsia tsis muaj nqis. Xav hais qhia rau koj paub hais tias lub neej tom ntej nws tseem tshuav ntev heev, tsis txhob nkim koj lub sij hawm, tsis txhob nkim koj txoj kev zoo, es lam lub khuam lub neej nrog rau kuv. Hnub no yog hais tias koj ntsib tus tib neeg uas nws yog thiab tus tib neeg uas nws zoo tshaj kuv lawm, kav tsij mus nawb. Tus neeg zoo li kuv, txawm koj tsis hlub los kuv yeej tsis thov. Txawm hais tias koj yuav mus los kuv yeej tsis cheem. Paub zoo lawm hais tias tus neeg koj hlub tiag nyob rau hauv koj lub siab, tiam neej no ntshe kuv yuav tsis npau suav txog. Yog li ntawd kuv yuav tsis cheem koj cia, tsis khuam koj kev, tsuas thov kom koj mus tom ntej es mus ntsib tus tib neeg uas hlub hlub koj xwb. Txawm hais tias leej twg los xij yog tus muaj hmoo tau koj, xav qhia rau koj paub hais tias kuv xav kom lawv hlub hlub koj xwb os. Tsis txhob cia koj poob kua muag, tsis txhob cia koj quaj zoo li hnub no, vim kuv ntseeg tau lawm hais tias muaj coob coob leej lawv yeej hlub koj, lawv yeej ntshaw koj ib yam li kuv ntshaw thiab. Es txawm hais tias hlub tsis tau, yuav tsis tau los yeej tsis tu siab os. Tau ntsib ib pliag zoo li npau suav, txawm tau hlub xwb yuav tsis tau yuav, los mas khaws koj cia rau nruab siab thiab xav hais tias koj yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau tiam no. Es mas khaws nco nws yuav zoo tshaj qhov uas tau koj los nrog kuv nyob tab sis lub siab nws tsis npuab. Ua nkauj ua nraug ib zaug, xav kom koj mus tom ntej es mus tau tus zoo tshaj kuv nawb. Txawm hais tias kuv tsis zoo li luag los xav qhia rau koj paub hais tias nyob rau hauv kuv lub neej, koj yog tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws nyob rau tiam neej no. Txawm tsis tau koj, kuv yuav tsis ua neeg liam. Txawm tsis tau koj, yuav tsis ua neeg tas nqi, es kom ib hnub twg koj rov qab los xav luag kuv. Tab sis yuav mus ua kuv lub neej kom teb chaws ntshaw, kom teb chaws fwm, thiab kom lawv paub hais tias tus neeg uas hnub ntawd koj muab tso tseg, es nws lub neej zoo npaum li cas nrov tuaj txog koj, thiab kom koj pom hais tias nws yog ib tug neeg uas tsis ruam li koj xav, tsis tas nqi li koj hais. Nws xam maj muaj nqis thiab ua rau teb chaws lawv pom hais tias nws zoo tau. Ntawm no yog txoj kev xav nyob rau ntawm kuv tus kheej, tiam sis xav qhia rau koj hais tias txawm li cas los xij, yaim hnub no yog tsis muaj hmoo sib ntsib lawm los xav kom koj mus tau lub neej zoo zoo thiab mus tau tus uas hlub koj tshaj kuv nawb.